Nis tá muid gaile duna beagán tíreolaíochta. Inis, beidir go sib ceannach seo hanan, nó beidir go ceannach I bhór seomra ranga. Seo cruineog an dain seine. Nis ba eice muid seo tu go leor dahannaí le feiceáil ar a gruineog seo. Gorum an da is mó tal le feiceáil, mar tá trí ceannaí an dain faoi isce. Nis de dahannaí eile ar fad is tíortha iad sin agus ilchríocha. Nis, tá muid go le caint faoi cheann gan na hilchríocha sin agus sinní an hEorpa. Tá muid nar gcónaí an hEorpa. Nis, eice muid tá mapa aine teag an hEorpa tá ceann eile ar an mála beidir go ceann i do seomra ranga freisin. Nis, tá muid in seo agus tá muid I níorthar na hEorpa. Tá an Spáin, an Fortingéil tá muid a fad I níorthar na hEorpa. Éar na hEorpa, á an taobh seo, tá an taisc. An sin I lár na hEorpa, tá tíreolas an ghearmáin. Ceap go leor. Tá dar nói an tuaisceart freisin, tuaisceart na hEorpa agus deisceart na hEorpa ein freisin. Is go dtíon tír is mó sa hEorpa, bhfuil said. An rúis. Se brenna ar an mapa, tá tír an mhórthas an seo an rúis. Ceann sin an éasca. Bíonn chuir ceann seo chóhéasca. An tír is lú. Bhí muid an feiceáil an rúis an mhórthas an seo, a bit nach muid an tír is lú eiceáil. A sí stíon seo I lár an Idáil. An Vaticain. Ná tá pápa na chúnaí. Nis, tá go leor isce san hEorpa. Tá rá agéin ein. Tá an agéin thuaidh agus tá an tagéin artach an uórthas an sin. Tá cúpla farige beg muir a hEortar arb sin. Is stíon seo tá ceanhas an seo an bhór muir thua ó thua gan Albáine sin. Tá an bhór Mhailt. Tá an bhór Roimh agus an bhean bhór hí san seo neachta sin le delegus an Spáin. Beidir gur tú is snámh sa bhean bhór. Nis, an slíomh is mó san hEorpa, bhfuil is cad sin. Slíomh Elbras agus tá slíomh Elbras sa rúis. An sinna agus tá se an mhór, tá sé 5,642 méadar ar airde. Slíomh Elbras. Agus tá sé thusan seo sa rúis. An áin is foiideann sin ná an Volga agus tá sí sin éon sa rúis. Tá sé 3,531 kiloméadar. An Volga sa rúis. Nis tá muid gáil cluiche immert. Cén tír í. Tá mis gáil cúpla léide thuirtchuid agus tus gáil buile faoi thuairim cén tír í. Chéad tá sí I lár na hEorpa. Cinn is I lár na hEorpa. Tá a cósta ar an bhór thua agus ar an bhór Mhailt. Tá foinse na Danóibe inte ann mhór ada íon Danóib. Bhfuil said fós? Sí Berlin príomhchathair na tíre seo. Na cinnte gúil se adanis. Se. An ghearmáin. Féchann sinní I lár na hEorpa. An muid ceann eile. Ceann seo tá sí I dúisceart na hEorpa. Cén le bhí muid caint faoi dúisceart na hEorpa ó thua. Bíonn se chur sneachta inti go minic. Tá manachan Valvo sa tír seo, carnaí Valvo. Tá éráid úr ag an tír seo. Bíonn se anúr, bíonn se chur sneachta, bíonn se anúr an go minic. Tá cósta ar an muir thua agus ar an muir Mhailt. Agus is sí Stockholm príomhchathair na tíre seo. Bhfuil an freagraí ó thua an tualainn. Se, thuasann seo an tualainn.